komið sæl og velkomin í eitt og annað. Við erum stödd í hringferð sem að við erum semst að fara að loka núna í síðasta og fjórða þættinum. Við ætlum að ferðast Norðurlandið í þessum þætti. Við ætlum að byrja í Húnavatnssýslum, nánar tiltekið rétt hjá Laugarbakka. Gróðurhúsið Skrúðvangur góður staður til þess að næla sér í holt snakk fyrir bílferðina. Ég kom í júlí, sko, þegar allt bara í húrrandi blóma og það eru bara rauði jarðaber allstaðar og maður bara verður fyrir svona andlegri vakningu bara. Og, sko, við erum með jarðabera plöntur hérna heilum megin, 4000 plöntur og sem svona kannski, ja, var aðal. Já, svona það svona kannski það sem maður stólar á þú veist, meðan maður er að byggja upp og svona, það sem maður stólar á í að fá innkomu, sko. Og svo erum við með þess að tómatplöntur hérna, mestan part af þessu húsi og eitthvað af gúrkum og paprikum og við erum að gera tilverið með chili og baunir og bara svona eitt og annað. Melónur og eitthvað. Og það velkomið fyrir fólk þá af götunni bara að koma já, hérna. Já, bara meðan hérna og það er opið þá hérna. Og við eigum vöru. Og við eigum vöru þá. Við erum náttúrulega erum að framleiða vöru úr þessu hér og hérna og svo Kristín náttúrulega já. Með gard. Ég sem sagt litagarn og hérna sel undir merkinu Vatnsnes. Þú veist það hefur alltaf blundað í okkur hérna lítill garðyrkjubóndi. Líka bara af öllum sölum sem maður hefur verið á öllum görðum og allstaðar þá hefur hérna þá hefur svona komið í gegn þessi löngun til að rækta. Það ekki allir sem að gefa sér tíma til þess að stoppa á Blönduósi. Flestir bara brunni gegn, kannski stoppa til að pissa aðeins eða eitthvað. En það nú reyndar bara þannig að það fullt skemmtilegt að sjá á Blönduósi. Við ætlum aðeins að fræðast gamla bæinn sem er ja, mjög sérmennandi fullur af gömlum húsum með mikla sögu. Tíminn dýrmætur og því mikilvægt að nota hann vel. En hvernig skildum að gera það? Eigum við að reyna að gera sem mest á sem stystum tíma eða eigum við frekar að gefa okkur tíma og reyna að njóta stundarinnar meðan hún varir? Blönduós einn af þessum stöðum sem við brunum í gegn og gefum okkur oftar en ekki aðeins tíma í pilsu, piss og pappamál undir kaffið. En Blönduós hefur hins vegar upp á svo margt fleira bjóða en alla sósutegundirnar með pilsunni ef við bara gefum okkur tíma. Já, það nú, ég nú bent á það sem aðkomum að er að þetta sé eitt af stærstu tækifærum hérna Blönduósinga að auka hér ferðamannastrauminn. Gerir farum 700.000 bílar í gegnum bæinn ári hverju. Og eitt af tækifærum er að fá fleiri til að stoppa og njóta og nýta og það sem hér er til staðar. Og þá þarfum við að vera einhver þjónusta til staðar. Og eitt af því sem við erum að gera er að endurskipuleggja og deiliskipuleggja gamla bæinn svo kallað sem er hérna sunnanár. Þar var einmitt lág þjóðverun í gegn og þar var til skammstíma með að síðustu öld þrjár bensinstöðar. Verslun, áfengisverslun og kaupfélag og meiri sér útibú frá kaupfélaginu var sunnanár. Og þetta er bær sem hefur staðið óbreyttur í milli 70-80 ár núna og var byggður frá 1876 þegar að fyrsta verslunarleyfi kom hér til Blönduósbæjar og þannig að við ætlum að byggja hann upp til vegs og virðingar og hinn staðurinn er hérna Norðanár sem Hrútey sem við erum búin að fá styrk til þess að byggja upp sem ferðamannastað. Erum að hugmyndur að setja upp þar gömlu Blöndubrúna yfir í Hrúteyna þannig að það verður hægt að ganga þar í hérna miðri Blöndu. Þannig að og fleiri staðir. Við erum ekki bara að horfa á gagnaver heldur að byggja upp fleiri tækjaferi hér til að auka atvinnu. Og er komin einhver styrkur í þetta verkefni? Það kom styrkur í fyrra varandi Hrútey og til uppbyggingar. Það búið að gera göngustíu, búið að malbygga plön og aðkomuna og eftir að byggja upp brúna eða fara með nýja brú, það bara göngubrú einföld núna. Við erum búin að sækja gamla bæinn sem verndarsvæði byggð. Og það ekki beitt styrkur en það búið að fá svona viðurkenningum og það verði sem sagt, eftir reglum verndarsvæði byggð frá því 2015 og þá hægt að sækja styrki í einstök verkefni innan þess svæðis. Og þannig eru hús, eins og ég segi, frá 1876 sem er ennþá standa og hafa verið endurbyggð sum þeirra. Önnur í endurbyggingu og þetta mun svona hjálpa til við að endurbyggja gamla bæinn. Já, það var líf í gamla bænum meðan að vegurinn lá þar í gegn, en þegar honum var breytt þá hættu við að koma þar við.
Markmiði nú er ekki að leiða veginn aftur í gegn heldur búalli perlu staðarins sem hefur sitt eigið aðróttarafl. Já, það er einmitt hugmyndunum að gera meira af göngustígum, vera með skipulega aðkomu sem sagt það sem að gamli vegurinn fær noti sín en ekki og síðan með göngustíga og útivist og hann er ósinn annars vegar og síðan er Húnaflóin utan og kemur stundum brim þarna upp að og þarna er gaman að sjá hérna sólsetri á kvöldin til dæmis og síðan eru staðir hérna norðan ár eins og Skúlahorni það sem er frábær útsýnisstaður. Þar er á eftir að byggja gönguleiðir og fleira þannig að það er fullt af tækifærum hér á svæðinu. En hvað með gömlu söguna sem er nú í þessum húsum og þessu svæði, sérðu fyrir þeir einhverjar ferðir gamla bæinn eða einhverja sögu vörður jafnvel? Já, það eru nú þegar ákveðin hús sem eru merkt. Við vorum með svona, eða ferðamálafélagið og ferðamálafulltrúi vorum með svona pröfu núna í desember, það sem var svona kvöld í gamla bænum, það sem var leiðsögn gamla bæinn með söguhúsana og þetta verður boðið upp að þetta næsta á þessu ári, bæði fyrir útlendinga og Íslendinga. Arkitektur húsana, litbrigði þeirra, skipulag og staðsetning, allt hefur þetta sögulegt gildi sem vert er að varðveita og halda í. Þótt hort sé fram á veginn til nýrra tíma í gamla bænum á Blönduósi, þá skiptir máli í allri uppbyggingu að gleyma ekki því gamla. Jó, það er einmitt hugmyndin að hérna, gera þetta upp í þessum gamla stíl. Sum húsin hafa verið endurbyggð mjög myndarlega í upprunalegri mynd. Önnur eru í hægri endurbyggingu, öðrum hefur verið breytt í íbúðarhús sem áður á verslunarhúsnæði, þannig að þetta er svona í þróun. Og við vissulega viljum halda í gömlu húsin eins mikið upprunalega eins og hægt er. Sérðu fyrir kannski meiri verslun á svæðinu eða að það sé meira íbúðakörfi? Það hefur skapast þarna ákveðin svona þróun varðandi gististaði og veitingastaði. Við hugsa að það muni þróast þannig áfram, ekki kannski verslun á öðru leiti nema minnagripir eða eitthvað slíkt og þannig er upplýsingamistöð, hótel og veitingastaðir og gistiheimili. Þannig að það er svona það sem dregur að. Síðan útivist, göngustígar og annað sem dregur fólk að þessum gamla bæ. Þannig að við sjáum kannski á hérna, næstu árum meiri uppbyggingu og þegar við erum að keyra hérna á milli að við kannski gefum okkur aðeins meiri tíma á þessu stöðum sem við erum að stoppa á. Já, það er akkurat það sem ég vakti aðtekla á þegar ég kom hérna í sumar að það voru, í gamla bænum voru 99% útlendingar sem voru að stoppa, ekki íslenski ferðamenn. Þannig að þetta er það sem við gerum ellendis, við förum og skoðum gamlu miðbæina og hvernig gömlu húsin voru. Og þannig að við gerum ráð fyrir að þetta verði aðdráttarafl fyrir Blönduós til þess að stoppa og njóta og nýta. Síðan er hérna ónýtt svæði sem ekki fellur núna í deiliskipulagi sem er svo kölluð Klefamýri, þar sem voru gamli torfbæir og annað slíkt í þar og undan verslunarstaðnum og munum í seinni tíð fara í það svæði og gera eitthvað sniðutal. Þarna myndist sveitarstjórinn á Blönduósi einmitt á útivistarperluna Hrútey. Við ætlum aðeins að kynnast henni betur að meðan ég fæ mér hérna aðeins fært loft. Það er mjög mikilvægt á ferðalagi. Er stór eyja sem blanda rennur sitthvormiðin við. Eyjan er friðuð sem fólkvangur, þar er mikil skógrækt og auðugt fugla og dýralíf. Eyjan hefur aldrei verið byggð, en hún hefur lengi verið nýtt til beitar. Hennar er meðal annars getið í Heiðarvíga sögu sem er talin vera ein af elstu Íslendingasögunum. Þá var farið til eyjarinnar á vaði, en það þótti varasamt. Blanda getur svo sannarlega verið erfið viðregnar. Já, við vorum að minnstakosti fegin að geta notað brúna. Svo er ég að horfa á þetta í sjóvarpinu bara, hvað varð ég að gera? Það er svoleiðis. Það er svoleiðis, ok. Þetta var Hrútey. Ég kom með nóg af fersku lofti í bili. Við skulum fara í auglýsingahlé og svo höldum við áfram á ferðalagi. Velkomin aftur í eitt og annað.
Við erum stödd á hringferð um landið og nú ætlum við aðeins að velta fyrir okkur í að vega öryggi. Það nú ekki úr vegi. Það eru örugglega ófáir sem hafa fengið að kynnast umferðarlögreglunni á Norðurlandi vestra. En við skulum muna það að betri er sekt en slys. Umdæmi lögreglunnar á Norðurlandi vestra eru Húnavatnssýslurnar og Skagafjörður. Frá miðri Öxnadalsheiði að Holtavörðuheiði rúmlega hálfri. Mitt ár 2017 fór fram mikil endurskipulagning innan lögreglunnar á þessu svæði með það að markmiði að setja aukin þunga í umferðarlöggæslu. Við sáum svona í árslok 2017 að þetta var að skila árangri. Þannig að niðurstaðan var svo að við bættum í og bættum við manni og bjöggum til sérstaka umferðardeild sem í eru tveiri lögreglumenn sem hafa það að markmiði að eru bara út á vegi og vegum hérna á Norðurlandi vestra að fylgjast með umferðinni og halda umferðarhraða niðri. Þá segir Stefán einnig að aukin áhersla hafi verið lögð á að sinna þessum málaflokki betur hjá almennu deildinni, sem sinnir almennum vöktum og útköllum. Niðurstaðan var raun og verið þessi að við erum að fara úr 3000 kærum vegna hraðaksturs 2017 í tæplega 7000 2018 og árangurinn sem við vorum að vonast til sá að við erum að fækka umferðarslysum á Norðurlandi vestra 26% sem virkilega góður árangur á okkar mati og við erum mjög sáttir með að hafa náð þessu fyrsta ár okkar. Eins leiðilegt og það nú að vera stoppað fyrir ofraðan akstur, þá er markmið hjá lögreglunni ekki að vera með leiðindi. Sektin manns eigin, en þótt markmiði hjá lögreglunni sé göfugt, þá fylgir því ekki alltaf þakklæti. Auðvitað hefur maður alveg skilning á því að þetta er orðið dýrt, sektirnar eru orðnar miklar við þessum hraðaksturs og umferðarlega brotunum. Þannig að við fáum kannski ekki mikið þakklæti í þegar er verið að skrifa kæruna en ég held að heilt yfir að þá hafi fólk mikinn skilning á þessu og öll viljum við jú, að veginnar okkar verði öruggari. Þannig að ég held að séu allir sammála yfir markmiðinu að gera þjóðvegi landsins öruggari stað til þess að vera á. En það er til fleiri leiðir til þess að ná fram auknu öryggi á vegum úti en með því að taka á hraðastreinum og nefni Stefán Vagn þar mál þar sem keyrt hefur verið á búfé í lausagöngu. Það er eitthvað sem að við höfum svona verið að velta fyrir okkur hvernig við getum tæklað og lausagönga búfjár er til dæmis leið hérna og stórum hluta á þjóðvegi 1 í gegnum okkar umdæmi. Forvarnir klálega og þá bæði að vinna hérna með ungmönnum og eins höfum við verið að skoða verkefni tengd fyrirtækjunum á svæðinu þar sem að við erum svona auka vitundarvakningu og meðvitund fólks sem er að keyra hérna mikið á atvinnubílum að vera til fyrirmyndar í umferðinni. Þannig að við erum svona að reyna að hugsa upp leiðir og finna hvernig við getum náð þessum árangri raun og veru gert hann betri og meiri. Það er verkefnið, stóra verkefnið. Árangur síðasta árs hvetur lögreglan á Norðurlandi vestra áfram til þess að gera enn betur og hefur þriðja manninum verið bætt við umferðardeildina með von að sjá enn öruggari vegi í umdæminu að ári. 2019 ætti þau allavega að sjá meira af lögreglunni á Norðurlandi vestra á vegum í umdæminu. Það er markmiði að auka sýnilega löggæslu og með það markmiði að draga úr umferðarhraða og fækka umferðarslysum. Já, það er mikilvægt að við höfum öll öryggið í fyrirrúmi og keyrum á lögulegum hraða. Nú ætlum við að taka straugið alla leið í Öxarfjörð, nánatiltækið Kópasker. Þar ætlum við að hitta hana Hildi Óladóttur sem að rekur ferðaþjónustuna Mela. En hún búin að gera upp alveg glæslegt gamalt hús, 100 og eitthvað ára gamalt. Og já, ég ætla bara að minnast á það núna í innslæginu sem við ætlum að sjá, þar er hún í rauninni ekki búin að klára framkvæmdir, en núna er þetta allt tilbúið og það er hægt að fara og gista hjá Hildi á Melum. Háreist og tignarlegt hús niðri við fjöru vekur athygli okkar þegar við leið Kópasker. Húsið heitir Melar og er annað af elstu húsum bæjarins, byggt 1930. Húsið er greinilega fá veglega andlitsliftingu en vinnupallar standa uppi hvern vegg. Við hittum athafnakonuna Hildi Óladóttur sem hefur tekið húsið upp á sína arma og forvitnuðust það sem framtíðin ber í skauti sér á Melum. Það er ýmislegt að gerast hérna á Melum. Já. Segð mér aðeins frá. Já, ég fékk þá ótrúlega hugmynd að fara að gera hér einhverja ferðagistingu. Já. Og taka húsið í gegn. Það var leit mjög illa út, var mjög illa farið. Þannig að fyrst að
fyrsta sem þurfti að gera var að rífa sem sagt bara allt innan úr því. Og hefur búið að taka góðan tíma að henda út. Ég segi alltaf hvert skipti sem við erum að henda þetta hlýtur að vera síðast skipti sem við tökum eitthvað út úr húsinu. En svo? Ég held að það sé að verða búið. Ég held að okkur sé að takast það að henda öllu út sem við ætlum að henda út og erum að sem sagt að byrja að setja inn. Og eiginlega kannski svolítið síðan við byrjum á því. Ok, það hljóma vel. Já. Og hvernig fékkst þessa hugmynd? Bróðir minn, hann er málari og smiður og við systkinni erum fædd uppalin hérna á Kópskeri. Og hann á hérna elsta húsi sem er gamla sláturhúsi sem er hérna við hliðina. Og hann var búinn að suða held ég flest öllum systkinum á þannig að hann fór að suði mér. Og hérna svona ákveðin tímapunkt í lífi mínu sem ég langaði svolítið að breyta til. Og hann sérst hvatti mig mikið til að fara út í þetta og ég vissi rauninni ekkert út í hvað ég var að fara. En hérna sagði bara, já, kannski gerir það og fór að stað. Og það að eiginlega má segja að þú þarft sko að hafa nokkra bolla af þolinmæði, nokkra bolla af hugrekki og nokkra bolla af rugli. Og svo hafa ofsalega gaman í restina og þá að þú hrærir þessu saman þá kemur út úr þessu eitthvað skelfitt. Og þú sem sagt hefur þetta allt til að bera? Já, ég setti þetta í bot. Og þess vegna ertu komin hingað? Já. Ok, en þú veist, sko, þetta er nú ekki dónalegur staður? Nei, hérna ertu með fjöruna alveg við hliðina þær og það er þess vegna alltaf sem við ákveðum að setja þessa potta hérna. Og mín hugmynd er svo að vera að bjóða fólki veitinga í pottana, bæði drikki og eitthvað matakins og mér nýta mér náttúrulega afurður og fjallalambi þar. Eitthvað svona heimabyggð. Já, nota eitthvað svona á nærtækt. Já, og hérna, já, þetta er bara fyrir fólk sem að, ég hugsa alltaf fyrir fólk sem að vill koma kannski líka aðeins út úr svona kraðrakrínu og fá aðeins frið og róð, þá er hvergi betra að vera heldur en hér í rólautanum. Nei, maður er einhvern veginn bara svona slakar svolítið automatist á, bara við að koma hérna. Já, langar ekki að hoppa onni. Mér langar mjög mikið að hoppa onni. Ef ég væri nú kannski öðruvísi búin, þá myndi ég örugglega að gera það. Gera það næst þegar kemur. Ég gera það næst þegar kemur. Hvernig er svona búið að ganga að, hérna, já, hvað maður að segja, taka húsi í gegn? Ég held að megi alveg segja þessi búið að ganga vel. Mér finnst það náttúrulega að ganga alveg rosalega hægt. Af því að maður vil ekki alltaf allir hluti gerist svolítið svona rætt. Áttir ekki að vera með nokkra bolla að þolum þeir? Jú, þetta er að segja sko að ég hefði þurft að setja kannski nokkra yfir bot. Því að það reyndist þurfa kannski svolítið mikið að þolum þeir. Já. Og umbrulindi líka. Mm-hmm. En jú, ég held að þetta sé nú allt svona mjög eðlilegt með að við það að við þurftum að taka alltaf algjörlega frá grunni. Já. Og við bara, þú veistu, við búum að setja allar nýja lagnir í húsið, að búa að taka allt af veggjum, allt úr loftum, að búa að skipta um alla glugga og það komið nýtt þak, að búa að setja nýja steypuna, þannig að jú, þetta tekur tíma. Og þegar ég spyr núna hvernig ég ætla að opna að segja alltaf að vori, En ég segi ekki hvað það voru. Nei. Það er flott. En ég samt sko, ég er mjög nokkna. Það er náttúrulega bara nummer 1, 2, 3. Augljóslega. Já. Þú ert komin langt til að hætta núna. Já, það er ekki hægt. Nei. Nú ertu búin að festa það í þessu. Ég er búin að festa það í þessu gildur. En hvernig er svona framtíðasýnin hérna á Melum? Hvernig sé þetta fyrir þér? Það er alltaf klárt. Já, framtíðasýnin er svo að vera með ferðaþjónustu allavega á hérna, ég er með stúdíu, og síðan er ég með sameiginlegt rými á miðhæðinni og fjögur herbergi á efstu hæð. Og þetta á að vera bara svona huggulegur staður þar sem fólk kemur og getur svolítið bara notið þess að vera. Af því að eins og við vitum á Íslandi þá er ekki alltaf kannski hægt að treysta á því að veðrið þessi 100%. Og þú verður bara að geta skriðið í potinn og látið hlýna ef þú kemur kaldur úr göngunni eða rigningunni. Og svo bara er það bónus ef er gott veður og geta skellt sér til dæmis í sjósundu. Og hérna, já, ég held að þetta sé svona aðal, bara líka að gera eitthvað fyrir staðinn, eitthvað nýtt. Já, að, fyrir samfélagið. Já, fyrir samfélagið, þessi, fyrir þá sem er að koma, fólk sem er að gista í talstaðunum, það hafi kannski stað sem koma á kvöldinu og fara í pottana og þá sem er eitthvað að drekka og gott að borða og... Já, svona koma saman í ykkur leitum. Já, og sumum litlum samfélagum verða svona staði, svona hálgir, svona... Samfélög, fólk ekki skal skilja þetta smottum, já, gæti orðið eitthvað klúbara úr þessu og ýmislegt. Það gæti verið mjög skemmt. Já, nú svo er húsið er náttúrulega þannig að það er alveg hægt það væri alveg hægt að bjóða upp á litla tónleika og saumaklúba og alls konar, það er ýmsir möguleikar. Já, þú veist rauninni bara að koma með húsnæði já. sem að
svo eru mögulega kannski bara endlaus. Já, þeir eru býsna margir sko. Bara spurningum að framkvæma sko. Já, akkurat. Þú ert nú ekki feimur við að framkvæma. Nei, ég ekki feimur að framkvæma, en það gerist ekki þegar þú bara framkvæmir. Það er ekki andrétt að hugsa. Og það eru líka stund að framkvæma. Nákvæmlega. En hvað var það sem að hvað varst að gera áður en þú ákvæmst Ég er leikskólakennari og búin að vinna við það í fjölda mörg ár og en svona bara einum mörgum kennurum sem kannski bara já má segja krassaði á ákveðnu tímapunkti og langaði bara til þess að svissa og prófa að gera eitthvað annað. Og það líka gaman bara að gera eitthvað svona, þú veist, eins og fyrir sjálfa sig. Þetta finnst mér æðislega skemmtilegt. Mér finnst aldrei leiðilegt að vera hérna. Mér finnst aldrei leiðilegt að vera með vinnuhanska eða vinnufötum og hérna þó ég sé stundum óþolum og hvað hlutinni ganga hægt þá er það skemmtilegt. Fyrst og fremst rosalega skemmtilegt. Það skiptir miklu máli þegar fólk kemur inn í mela og þegar það kemur til með að vera fínt að komi tilbúið sko að fólk einmitt upplifi eitthvað. Það sé, þú veist, horfir svolítið í kringu sig og það ekki bara koma inn í svona hvítverusi með einhverju. Verða fallega myndir á veggjum og alls konar svona sál. Vistmunir og sál í húsinu. Já. Mér finnst því nú alveg finna það bara strax þó að það sé ekki tilbúið. Já, takk hérlega fyrir samfylgdina í dag og í þessari hringferð við erum búin að fara allan hringinn. Ég minna á að það hægt að horfa á þættin okkar á n4.is. Þar getið þið séð alla þættina, Austurland, Suðurland, Vesturland, Norðurland. Takk fyrir, verið sæl.